Ortağa. Makançıdağı Aset Naymanbayev'tin Bereytoyuna arnılgan aytısta baş jüldönü jeñip alğan Eranqayıp Küzenbayev şakırıladı. Jarmadağı aytısta Üçüncü orındı jeñip alğan Serikzat Düşenqazı Astana. Aman bısın korgan belim, Almatım aman bısın orman delim, Kazgıvım aman bısın beşik okıp bilimnin kökji yegin şolgan jerim, Kakışıp kap dolıp tay danalardan, Zerdeli ders tıñdap tolgan jerim, Ar mısın özüm turgan jatak kanam, Jastıktın kızıgına şomgan jerim, Komendant keşikkende kirgizbese, kasında batsat edau kongan jerim. Studenter sarayı aman bısın birer jıl zam direktör bolgan jerim. Sen menin jastığımnın kuvas edin, törüngen sararkağa kondan derin. Mängilik sağınışım bop kalasın, öytkeni ömürümde zor mən dedin. Turmaydı sululuktan alşağatın. Жырлаған өзің жайлы қанша мақын Алматы сағыныштың мекенісің көркіңді көрген адам тамсанатын Сағындым Алматымды деп бір кезде Алтынбек Қоразбаев ән салатын Мың жылдық тарихы бар ару шаһар әлемге абыройың бар жар салатын Желтоқсанның жеңісін алып берген Batırlardı eskalat ansabatın Jıl sayın Almatım Tarihta jalgız gana sen ganasın Jıl sayın jañalıkka jol salatın Aytıs pen eski jıldı hev şıgarıp sap Şabıt pen jaña jıldı karsa alatın Ay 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 Ağından söz kalan ba kamtımağan Kağısım karsılas ben karxın alam Ev sarbalı aman bısın kasımdağı Jasayın sağan qaray jartıq adam Arkağa kelgen kezde şakırt kıbem Bul günde ağım boldın arkırağan Saraltım men aptalgan sağıt kigen Saktardın unavşedi saltımağan Sağıtın saraltından bolmağan men Solardın sarkıdısın jarkırağan Şaş altın, kırpık altın, kelbet altın Türtüsün onay dosu jalpımağan Altın dep maqtağanğa masattan ba Jalınğa temir bolmas balqımağan Ev özümnün öndürüsüm bolğandan son Altınnın buğu menin şarpımağan Şaup kör şaman jetse ustazıñdı şaqtadan özüm tapqan altın adam. Jetisu jeri yoqtay jer dep bilem. Bosanğan bostandıqtı tür dep bilem. Sarbala dep külesiñ miyığıñdan sonçalıq menen körü kelbetti men. Özüm kazgan saraltın dep jatırsın, bağamdı biletin jan sen dep türem. Kimnin altın ekenin men aytayın, osılay aytkanıñdı jön dep bilem. Altın adam men emes aldın dotkan, negizi altınğa altın kursa kalayık de. Altın adam men emes aldın dotkan, negizi altın kursa el dep bilem. Кигезде қарсыластың кесірінен не жығылам ағайын не сүрінем Алтын адам боп кеттік аяқ асты Серікзат ұстазымның шешімімен
Алматым алтындардың отаны ғой. Тұлғаға тұнып тұрған төсігілең. Мың жылдық тарихы бар шақар ғой бұл. Адам түгіл атыркер есімінен. Алтын адам шығатын есігінен. Тек мықтылар шығатын бесігінен. Ай-ей-ей-ей, бем. Арықтығын білдірсе бөрігесін, шаппаса серік заттай серігесін. Сенен кіші ақындар қазылды отыр, айттың деме ағасы оны несін. Жасыңнан түрің үлкен көрінгенмен, жас баладай несіне желігесін. Шәкіртін қой дегенде қоймасаңыз, шәкіртің шәкіртінен жеңілесің. Айнаға қарамайтын ағамсың ғой, сондықтан түрің жайлы не білесің. Өзіңнен бір-екі жас кішілерден, бес-алты жас үлкендеу көрінесің. Біздерді күтсе егер елім қатты, күте-күте менің де терім қатты. Бағана Айбек пенен Еркебұланның айтысын көрермен көріп жатты. Айтыстың ақсақалы Айбек қой деп Еркебұлан өз жолын беріп жатты. Қазылар да керемет адам екен, ондықтарын барлығы теріп жатты. Сыртынан қарап тұрып сол айтыстың меғанда әртүрлі ой келіп жатты. Ақсақал керек болса мен де келдім, Айбектен төрт жас үлкен серік затты. Ай-ей-ей-ей, бем. Келгенде көрерменім көлгөсір боп, табайын көңілінің көмбесін деп. Айтысқа келген сайын қиналамын, себебі қатар жүрген теңдесім жоқ. Жүкең мені жастарға сап қояды, айтысып алып елесе терлесін деп. Жастар болса шалсын деп мүйіздейді, жүргенде келер жолы келмесін деп. Осы жолы келмейін деп айтып едім, өздерің шуладыңдар ергесін деп. Жүкеңді қолдайын деп кеп отырмын, күрескен ұлт өнері өлмесін деп. Шал болып сақал шашы ағарғанша, айтысты келе жатқан өрге сүйреп. Кешегі жалғасымыз кет бұғаның, өлеңге адал болып тек тұраным. Әрине бұл айтысқа өкпеміз жоқ, қазаққа айтыс мені етті мәлім. Дегенмен әр нәрсенің уақыты бар, біресің уақыт бәрін жептің арын. Ғалымдықты кетіп ет аманаттап, ұстазым Ырымғалидай бетті ғалым. Поэзияда Жүрсіннің ізін бастым, ол да бір бекзат өнер жоқ күмәнім. Одан кейін айтысқа аздау көлем, ғылым мен поэзияға бет бұрамын. Бірақ та түбегейлі қарыз беймін, айтыссыз қамбас менің бек құмарым. Ау жүке қатарыңнан қалмашы деп қазыға шақырсаңыз кеп тұрамын. Тасқындап сен аға бер тас бұлағым, әр халықтың мұңы болсын бас тұраның. Менің орным ой сұрай қоймас, білем өзіңдей жүрген кезде жас құнаным. Есімде 1992 желтоқсанда Алматыда бақ сынадым. Содан бері өтіпті 25 жыл, айтыстың құлатқам жоқ ақшынарын. Бұдан соң мен айтысты қоям десем, сөзімді түсінеді ау жақсыларым. Өнерді өлтірмеңдер айналайын, осы сөздің ұғып ал басты мәнін. Аманатқа қиянат жасамас деп өздеріңдей жастарға тапсырамын.
керек қой әр ақынның назы болу, ешкімге ұқсамайтын сазы болу. Қазылықпен кетем дейді поэзияға, арманы қар өлеңді жазып өру. Пенделердің арманы қажы болу, серік заттың арманы қазы болу. Сөйлесе серік заттай жиындағым, кезі жоқ бір Аллаға сыйынбаған. Кеттегенге шынымен кетіп қалма, өтке үйткен өлеңің бар, үйткені сұйылмаған. Қазы болып отырған жақсым еді, жолыңды салмақ бысың шиырлаған. Қазылардың түріне қараңызшы, жағдайы сізден көрі қиын жаман. Қазы болу бәріне бұйырған мен, әділ болу әргімге бұйырмаған. Ай-ей-ей-ей. Кешегі бабаларым батыр не дара неткен, бір-бір азының түбіне жала жеткен. Кеңестік кер заманда кері кетіп, басымнан не бір зұлмат заман өткен. Алаш арыстарының арқасында қазағым құл көпірден аман өткен. Өздері мәңгі ұйқыға кетсе дағы, қазақты оятам деп амал еткен. Жалғасы желтоқсанның жастар еді, тәуелсіздік алауын жаға кеткен. Өздерін атса дағы, жапса дағы, азаттықты алаңда талап еткен. Нағыз батыр мінекей осылар ғой, шыбын жанын ел үшін садақ еткен. Келместің кемесіне мініп тұрып, кеңесті де өзімен ала кеткен. Ай-ей-ей-ей. Бұл айтыз көзіндей ғой көнелердің, келеді көре бергім, көре бергім. Жүрсін ағам микрофон қолын алды, ал қазылар бағаңды бере бергін. Баяғы демеушілер қайтып кепті, әлдал алда әлі өнерім еленер күн. Құсайындар самғатса құстай қылып, маңдайы жарық болар төленердің. Жүрсіндейін ағамыз отырғанда, ешқашанда өлмейді өнер елдің. Ай-ей-ей-ей. Рахмет, рахмет ағымдар. Серікзат Дүйсенғазы, Астана Евразия ұлттық университетінің доценті. Өнеріне баға беріңіздер, айтыстан кетем деп қорқытып жатыр. 10, 10, 10, 9, 1, 9, қалғаны 10. Иранғайып Күзембаев, 2, 9, қалғаны 10.